Kablawan da kayo kabsat iti nagasat ken naragsak arabi itayem amin. Ket agyaman kami agsipod ta adda kayo manen tapno buklen tayo kabsat daytoy ay ayaban tayo nga Sabbath school class tayo nga datayo digiti usaren ni Apo Dios nga intunumay nga Sabado ket pausar ka kabsat tapno daychay panaggisuro tayo, panangibingay tayo, kadigitin nabalitukan, nga pampanunot ken uray pay iti kinapudno. Ket mangited kakabsat, itin panagrangay, iti Sabbath school tayo. Kitagyaman tayo, agsipod ta, dakay lata, nang langro nagyaman tayo kanapo Diyos, agsipod ti, agtultuloy kakabsat, nga panangit-itid na iti bendisyon kada tayo. Ket agtultuloy nga adalin tayo, daytoy lesson tayo, maipanggap kadagiti simbolo, tapno maawatan tayo, analaklakaken na imbag, dagiti padto kakabsat, nga inted ni Apo Diyos, nga mangiturong, mangidalan kada tayo, kadagiti mauding aldaw, sakbay ngayay ni Apo Jesus. Awan labas kakabsat, itedmi iti panagyaman kada kayo, agkararag tayo. Managayt nga Diyos, agyaman kami Ama, iti ayat ken parabor mo kada kami. Saan ka nga nagkurang? Nudikit di, kaskunana ni Ari David, tiku pami ket agliplipyas. Gapu iti kinamanagayat mo, gapu iti kinaparabor mo. Inurnong na kami, babaen ka daytoy nga gundaway o Diyos. Tapno adalin mi iti leksyon nga inadadal mi kadaytoy nga lawas. Dawaten mi nga ti Santong Espiritu iti makeda kada kami. Itinagan na po Mesos. Amen. Iti title kakabsat, iti lesson tayo. Lesson number 11. Ruth ken Esther. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Esther 5 versikulo 2 na isurat ket basaen tayo. Ket idi akasta. Idi ati ari nakita na ni Reyna Esther ngagtaktakder iti paraangan. Ani Esther nakagunod iti parabor iti imatang na. Ket ti ari inyunat na ken Esther de disetro abalitok nga adda idi iti imana. Iti kasta imadani ni Esther ket sinagid na ti balitok a setro. Iti nadadal tayo kabskat symbols. Nadal tayo nga adda iti kordero, simbolo na na Apo Jesus. Adda iti kasar, simbolo naman ni Apo Jesus ken ti panagayat na iti iglesia. Ket itata iti inted kakabsat, iti author tayo, kada ito Sabbath school tayo, nga mangiturong tapno maamuan tayo, iti masakbayan. Isu iti duwa kakabsat nga heroines iti Biblia ni Ruth ken Esther. Agsipud ta duwala ang iti pinili kakabsat, daytoy author tayo. Adamit iti duwa nga paset, daytoy lesson tayo. May panggap ken ni Ruth, may panggap ken ni Esther. Inikak kakabsat iti title na ni Ruth isu iti symbol iti universal love ni Apo Diyos. Ni Esther, isumit kakabsat, iti symbol, iti proteksyon ni Apo Diyos. Iti turong da ito leksyon tayo kakabsat. Ngakit kitain tayo iti umay ang masakbayan. Sakbay kakabsat, ang napasamak digitoy a panagbiag ni Ruth ken Esther.
addan iti misyon, prophetic mission nga ibagada, nga aramiden ni Apo Diyos iti masakbayan. No kuma iti present idi ket ni Ruth, present ket ni Esther, iti tiyempo iti masakbayan, from their time, adda kakabsat iti ipakaammo ni Apo Diyos. Adalin tayo nga rod ni Ruth. Iti meaning kakabsat, itinagan nga Ruth ket friendly ken alay. Kadwa gayem. Adda iti bisin. There's a famine. Kunana, iti Ruth 1, versikulo 1. Ngay surat ket basaen tayo. Ket naramid akadagiti al-al daw a panangukom dagiti ukom nga adda idi bisin iti daga. Ket may sa lalaki at taga Bethlehem iti Juda napan agangan na et kadagiti daga iti Moab isu ken ti asawa na ken duwa nga anak na nga lalaki. Saan laeng kakabsat nga idjay Israel iti ayan iti bisin. No dikit di ko na adda bisin iti daga. Nairaman iti Israel. Nairaman iti Bethlehem. Ket nukit kita intay kabsat, dahi Bethlehem isu iti literal nga meaning na a house of bread. Itatan dahi house of bread addan iti bisin. Isu nga iti insalaysay kakabsat ni Ruth nga ni Elimelech may sa lalaki at taga Bethlehem kadwa na iti asawa na nga ni Noymay ken dagiti duwang anak da ni Mahalon ken ni Kelion napanda kakabsat iti daga iti Moab. How many times nga adda iti isagana ni Apo Diyos nga gangan na et adaga a strange land, a foreign land, tapno digiti anak na ket maisalbarda. Give you an example. Kas pangarigan kuma, idi panawin kakabsat ni Jacob, adambisin iti daga. Ngam sakbay nga imay iti bisin ni Jose ket inlako digiti kakabsat na ket napan kakabsat iti Ehipto. Iti Ehipto adda daydi ari di paraon nagtagtagainep. Ket daydi tagtagainep na adda kanung iti 7 a nalukmeg a bakbaka iti igid iti karayan. Agar Arab da. Pagamuan langanan adamit manipod iti karayan, iti 7 nga nakakutkutong nga bakbaka. Iti tagtagainep daytoy ari ket daytoy kunana inalunon dagiti 7 a nakukutong a bakbaka, dagiti 7 a nalulukmeg a bakbaka ngem saan da alimumag. So Joseph was called after all the wise men of Egypt has failed. Ketinbaga na. Uari da ito tinbaga na Apo Diyos ken ka. Ti 7 nga tawtawen adunto iti ani. Abundance. Ngem ti sumaruno nga 7 nga tawtawen kunana. Addanto iti bisin. There will be famine. Awan iti maapit. Iti panangapresyar kakabsat, daydi ari ken ni Jose, inaramid na ni Jose as the second ruler of Egypt. Amutay historian, imay di bisin. Ijay ayan ni Jacob, ayan ni Israel, nairaman da iti bisin, so napanday iti Ehipto. Uray pa'y kakabsat, idi panawin ni Apo Jesus.
Idin nga nayanak ni Apo Jesus to keep the child safe. Kinaduan ti anghel ni Jose ni Maria ken daytoy nga maladaga nga napanday iti Ehipto kakabsat. Ingana nga dayjay nga ari nga nangideklara nga digiti amin ubing ka mapapatay da natay di kemba. Anya iti bagbaga na kakabsat. Ni Apo Diyos usaren na no dadduma dagiti saan tayo kakabsat nya nga ipagpagarup nga usaren na. One of my favorite example kadaytoy kakabsat ket malagip yu idi ni panawin ni Elias. Imay met iti bisin. Dapay talo ket kagudwa ataw tawen awan iti tudo, awan iti linnaaw. Ket napan kakabsat ni Elias ijay waig iti sireth. Tunggal oras iti panlangan. Numangang ka, pamigat, pangaldaw, pangmalam. Sometimes, there are meals in between. Itata, sino iti imay anang papakan ka ni Elias? Kabayatan nga adda iti panagbisin. Umununa, deje uwak. No basaem kakabsat ije Leviticus 11, deje uwak is considered nga may sa kadigiti karurugitan nga tumatayab. Idi awanen ti danum kakunanan na po Diyos agpasurong ka aglanto iti may sa abalo. Dayjay abalo nga insagana ni Apo Diyos nga mangpakan ken ni Elias saan nga Israelita. Isu nga kitain tay kakabsat adda dagijay nga usaren ni Apo Diyos nga mangtulong kadagiti anak na iti panawen iti panagrigrigat. Ket dagiti babbaro ni Elimelech ken ni Noymay nagasawa da. Ti Moabite. Ni Mahalon, asawa na ni Orpa. Ni Kelion, inasawa na ni Ruth. Anya laki din kakabsat itinasaem nakalkaldaang akapadasan da. Natay dagitoy asawa a lalaki. Ket nalpasen iti bisin isu nga ni Noymay ket kunana agawid akon. Kinadwaan kakabsat ni Orpa ken ni Ruth. They were very loving to their mother-in-law. Kinadwaan da. Subuyain tayo digiti talo nga balong. Idi addanan ije border. Iti kunanan ni Noymay kadigitoy nga manugang na agsubli kayon. Awan iti anak kon nga ited ko akas asawa yon. No kitain na siguro ubing ken nalasbang ken napipintas pay ni Orpa ken ni Ruth. Idi na ibangga na dayjay imasidag ni Orpa ya. She gave the polite expression of love. Inarakop na inangwan na nagawid. Kitaan ni Noymay ni Ruth. And then that famous words coming from Ruth, no usaren kakabsat digiti babae nga intun no aldaw ti kasarda, they will read these famous words of Ruth. Prophetic. Iti kunana, di katarigagayan kanyak abay-bayang ka. Kaya nagsubliak manipod iti isusurot kuken ka. Ta sa dino iti papanam umayak to. Sa dino iti pagnaedam agnaedak to. Iti ilim isunto ti ilik. Kati Diyos mo isunto iti Diyos ko.
Wherever thou goest, I will go. Wherever thou lodgest, I will lodge. Your people will be my people, and your God, my God. Nagsubli da kabsat, iti Bethlehem. Adda iti maysa nga paset iti istorya ni Ruth nga itakdiran na kakabsat dahil manubot isuna ni Boaz. Maysa nga kabagyan ni Elimelech. Adda iti nabati kakabsat nga daga da Elimelech idinapan dahil Moab. Ket gapu tapimanaw da itinabayag, dayjay asanikwada, addan itinagtagikwa. Kitaan nyo kapsat, itibagbagan at istorya tayo, wenno ti lesson tayo. Man lost what he owns through sin. But Christ restores everything. Tapno maamuan tayo kakabsat, daytoy nga itakdiran na ni Boaz. Makita tayo dahi parable ni Apo Jesus about the prodigal son. Daytoy kakabsat iti nang sagid, iti puso, dagiti agdengdengeg. They are the Jews. Dahi anak aburidak, dinawat na iti mana na kadahi ama, who willingly gave. Pimanaw dahi anak. Ket saan ang nagbayag, na ibos dahi amana na. Ket gapu timayin itirigat. Muyuno, usaren kakabsat, ni Apo Jesus dito nga pangarig. Ket agdengdengeg ket digitudyo. The worst part of the parable was, adda iti Hudyo, nga apanen nga agtaraken kadagiti baboy, kanenan, dahil kanen iti baboy, angot nan iti angot iti baboy. Dahil kakabsat iti kababaanen, nga kondisyon iti maysang Hudyo, to live with the unclean. Tasaan da nga sagiden kakabsat, iti lasag, iti baboy. Ngem imay kenkwana, dayjay atarigagay, kunana, ijibalay ti amak, nagadu digiti babaunan, agsubliak, saanen akas may sang anak, no dikit di, may sang babaunan. The son, when he went away from the father, lost everything. And his life became so miserable nga itibado na. From a royal family, nagbali ng kabsat nga rutay-rutay. Amutay di istorya, nagururay gayam di ama, idi makita na dahi anak nang umasidag. The father ran, hugged him. Denggan nyo kapsat. Di ama, itakdiran na ni Apo Diyos. Di ama, apan na nga sinabat na di anak na. Di ama, apan na nga inarakop, inangguan da ito yung anak na. At the state of wretchedness. Kahit kuna na digusin nyo, badwan nyo, kabilo sapatos, sa itadyo dayjay sing-sing. That ring signifies the authority of the family. Kuna na dayjay, what my son was lost, now is found. Nagkasarda kapsa. Ni Boaz, may isang Israelitas. Ni Ruth, may isa nga hintel. Ket amun tayo kakabsat,
nga down in history, gaputan ni Boaz was from Bethlehem ni Jose nga nagbalin nga earthly father ni Jesus may samit nga Benjaminites. Kat anya day tinted ko nga title kabsat kunanan ni Ruth universal symbol iti ayat ni Apo Diyos. Ruangan linukatan ni Apo Diyos. Tapno dagiti hintel nga itakderan kakabsat ni Ruth. Ket agbalinda nga may maysa kadagiti anak ni Apo Diyos nga itakderan ni Boaz. They are one because of marriage. Ulit kakabsat. They are one because of marriage. Ta iti marriage indeklarana iti dua agbalinda amay maysa alasag. Nukat kitain tayo kabsat iti kaipapanan na. Anya iti kaipapanan daytoy apanagkasar ni Boaz ken ni Ruth iti iglesia. Basahin tayo kabsat iti insurat ni Pablo iti libro na di umuna Korinto. Isurat da iti iglesia ti Diyos ijay Korinto nga isuda di panagpasanto ken Kristo Jesus na ayaban nga agsanto agraman kadikiti isu amin nga umawawag itinagan ti apo tayo nga Hesu Kristo iti uray adino adiso apuda ken apo tayo. I would like to underscore that kung isu amin ti katungtong kakabsat ni Pablo ijay Korinto ket iti iglesia ni Apo Diyos. And that church in Corinth, iti membro na adda ti Israel, adda iti Hintel. Ni Boaz, Israel, ni Ruth, Hintel. Ket kunana, nga umawawag, gapu kadayjay apanagpamati da. Ali, aday ko na tayo iti maysang Hudyo, iti maysang Hintel, isuda digijay a mapagpasanto. Gapu kaday ayat ni Apo Diyos, inarakop na iti isu amin nga umawawag itinagan ti anak na nga ni Apo Jesus. Isu nga dayjayen kakabsat nga inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Aramiden kanto adakkel a nasyon, ket agbalin kanto a bendisyon kadagiti sabsabali. You will be a blessing for others. Dayjay nga blessing was fulfilled in the marriage of Boaz and Ruth. And that blessing, the seed ni Apo Jesus, nagbalin kakabsat nga naiyanak ijay kapututan ni Boaz ken ni Ruth. Apan tayo iti may kadwang kapaset ni Esther. Inikak iti title na The Symbol of God's Protection. Amot tayo kakabsat nga iti agdama nang nangruna iti masakbayan. Dagiti anak ni Apo Diyos lumasat danto iti nakaro kakabsat nga persecution. Maysa kadigidjay ngayon baga ni Apo Jesus nga pagilasinan ket intun no dagiti anak ti Dios guraen ton ti kabusor kunana ni Pedro nga iti kabusor arig na maysa nga agnger alyon anya ramiden na agsapsapol iti alununen na ket sino dagiti anak
ni Apo Diyos. Iti libro ni Esther kakabsat, ket naisurat nga may isa nga question ta, there was no mention of the word or the name of God. Sino di iti characters? Ada ni King Xerxes, ti asawa na ni Queen nga Bastay. May isa nga kapadasan nga ni Bastay, haanin anang nga naalan ti favor di ari. Nekat nga reyna, nagsapol ni King Xerxes, iti kasukat ni Queen Bastay. Adda iti gangan na nga balasang iti pagarian, itinagan na ni Hadasa. Nga idin nga nagbalinen arena, nagbalin nga isuna ti Queen Esther. Timikatlo kakabsat nga karakter na adda ni Haman. Ni Haman, itadiran na kabsat, dayjay nga naapal iti posisyon ken iti akam. Adad tuymet kakabsat ni Mordecai. Ni Mordecai, nagtakder, nagbiag, gapu, iti kinapudno. Iti pa nagbasa tayo kakabsat kadayjay nga kapadasan ni Esther. Imay iti tiyempo nga ni Haman, nangaramid iti kuna tayo nga draft iti lintag. No kuma ito'y sitwasyon ta itata, iti agpanday kakabsat, iti lintag, isu dayjay kuna tayo nga Congress. No may isa kuma nga congressman, wenno senator, isu na ni Haman. Ket idinalpasnan, amin basahin na padayaw. Iti ayan ti sentro iti dayaw ni Xerxes. Nga iti uneg, iti 30 nga laldam. Maiparit, sino man, iti pagarian iti ari, nga agdaydayaw, iti sabali laksid di ari. Idi nakita daytoy, ket in-explain ni Haman kaday di ari, day di panggap di inaramid na. Saan na nga nakita kakabsat? Dayjay nga adda iti likod. Kuna tayo ket, Haman has a hidden agenda. Kagkagura na ni Mordecai, kagkagura na ni Esther. Ket kuna nagkatgapu kaday tuyan nga ramidek. Mapukaw ni Esther, mapukaw ni Mordecai. Saan laeng ani Esther ken ni Mordecai iti kay nangapukawen. No di ket di dagiti amin nga udyo iti pagarian ket mayramanda. Diri napirmaan nan ari. Apandan nga inwaragawag. Idinamuan ni Mordecai napanken ni Reyna Esther. Denggen yung kabsat dayjay inbaga ni Mordecai. Ni Mordecai kunana iti chapter 4 verses 13 and 14 kunana. Di ka panunutin ken kamet laeng ang makalisi ka iti balay iti ari. Anang nangrunang dagiti kadagiti amin aho Diyos. Tano agtal na ka, namin pinsan ito'y at tiyempo. No kasta iti bangar ken pan nakispal bumangon to. Kadagito Diyos manipod ti sabali diso. Ngem sika ken ti balay ni amam mapukaw danto. Ket asino iti makaammo. Asika iti mangyeg iti pagarian. Amay paay iti kasta at tiyempo akas ito'y. Who knoweth that you come in such a time as this?
Amo tayo, dahil pa nagkungkuna tayo niya, nga ni Apo Diyos at the timing na. Nga ni Apo Diyos at da iti kayat na nga ibaga. Kaday jay apa nag-timing na. And God is never late. Isunganukit kitain tayo kabsat. Dayjay kapadasan ni Esther, isu dayjay memory verse tayo. Taada kang kabsat, iti lintag idi, nga saan da nga mabalin nga umasidag. Ijay ti ari. Laksid, no iyawat dayjay ari, dayjay nabalitukan nga kunata yung the golden scepter. Ket kunana ni Esther, mapanak. Ket nung matayak. Adda kakabsat iti nagsayaat kapanunutan daytoy. Tapay, inted ko dadya title maipanggap ken Esther, kunana, a symbol of God's protection. Itudunan ni Esther, dadya umay nga mang protekta. Umununa, the great protector nga ni Apo Jesus. Mikadwa, itudumanen ni Esther, nga ije maudi nga panpanuwen. At dan tulat na kakabsat, iti ibaon ni Apo Diyos nga mang-protect kadagiti anak na. Kahit kung basahin kakabsat, daytoy adda ditoy quarterly tayo. Iti page 287, kunana, Satan will arouse indignation against the minority who refuse to accept popular customs and tradition. Men of position and reputation will join with the lawless and vile to take counsel against the people of God. Wealth, genius, education will combine to cover them with contempt. Persecuting rulers, ministers, church members will conspire against them. With voice and pen, by boast, threats, and ridicule, they will seek to overthrow their faith. By false representation and angry appeals, men will stir up the passion of the people, not having a thus saith the Lord to bring against the advocates of the Bible Sabbath. They will resort to oppress enactments to supply the demands for Sunday law. Denggan nyo itinbaga ni Apo Diyos. But those who fear God cannot accept and will be fought the last great conflict. Kuna naval, dayjay andang nga kayat nga sa lungasingan, tisang nga pulong nga bilin. Listen to this. On this battlefield will be fought the last great conflict in the controversy between truth and error. We are not left in doubt as this issue. Today, as in the days of Esther and Mordecai, the Lord will vindicate the truth and His people. Anya tinted ko nga title na. Ni Esther, isu iti symbol iti God's protection. Today, kuna na ni Ellen White, nabayagan niya di tiyempo ni Esther. Simbolo itadadalin tayo. Ni Esther, kat kuna na ni Ellen White today, uritupay iti masakbayan. Ni Apo Diyos at dalata iti ipkabil na, ipatakder na, nga mang protektar kadagiti ay ayaten ng anak na. Anya na pasamak. Hindi na paano ni Esther, jayari ko na nakat. Anda ka diti dawatam. Adapo ko na na. Ada iti nadeket ka nga kayat na nga papatayin iti amin nga Israelitas.
ket mairaman na ang patpatayin na. Iti pungtot, dahi ari ko na sino? Intudo na ni Haman. Ni Haman kabsat ng aramid iti natayag nga Paul. Ijeti kayat na nga pangibitinan kini Mordecai. It would have been a trophy of his pride. Ngem kunana di ari haan amabalin. Ni Apo Diyos insagana na ni Esther. Anya itinadal tayo kabsa. Muna, like Boaz, ni Apo Diyos kayat nagabindisyonan naka. Tapno agbalin kamit a bindisyon iti sabsabali. Dayjay nga inted ni Apo Diyos a bindisyon ken ka. Mabalin mo met nga ited a bindisyon kadagiti sabsabali. They might be outsiders, they might be strangers. Akas kini Ruth. Ngin gapo iti inaramid mo. Sika, ayaban na kanto ni Apo Diyos nga bindito, blessed. Amo tayo kakabsat, nga iti masakbayan, ket napnunto iti rigat, ken uray pa'y persecution. Ngem ni Apo Diyos, adda iti Esther, nga isagana na, nga isunto iti mang protekta, kadagiti anak na. Amuyo kabsat, kalpasan iti bagyo, umay, iti natal na nga tiyempo. Amuyo kabsat, kalpasan iti rabii, agbanawag iti barungal daw. When lumasat tayo, denggen nyo di kunana ni Ari David, "Yea, do I walk through the valley of the shadow of death." Sa anak to nga butang. Tapay, sikikita tayo. Ni Hioba nga pastor tayo. Kadwa tayo. Intun no makita tayo dahil ayat na. Intun makita tayo dahil protection na. Mabalit tayo ito nga ibaga. And I will be with you. Itinaldawal daw apan nagbiag ko. Inayat ni Apo Diyos digit anak na. Insagana na ni Ruth. Insagana na ni Esther. Ni Apo Diyos kas jay to itaramidin na. Nga agpaiken ka, agpaikan niya. Kadigiti panaglasat tayo kakabsat, kadigiti inaldaw-aldaw akapadasan tayo. Had you experienced ganda iti insagana ni Apo Diyos nga buwas binindisyonan na, tapno bindisyonan na met ni Ruth na may sangagan na. Ada kaditi kapatasan nyo nga adawtin sagana ni Apo Diyos nga Esther nga intun lumasat ka kadigiti regrigat at dalatay iti proteksyon mo. Ado iti kapkapadasan kapsat. Ado. Saan nga aglangan ni Apo Diyos? Saan nga aglangan? No inaganak kuma. Dagiti membro iti klase tayo. No usaren ni Apo Diyos. Anya lakit din nga nagayat ni Apo Diyos. Iti tiyempo ngagsagsagana kami kakabsat. Nga panmanen iti mission field. Ada iti ayab iti it was on May 23 and 24. Manungalawas lang tinapalabas. Kunana ni Pastor Ogi nga budayaw,
Pastor, damdamagan digiti kakabsat ti San Andres no open ka iti May 24. Kahit hindi kita kakabsat ti calendar of activities ko, kunak, Pastor, sorry, adda akto kini Pastor Bert Sumera, iti tanglagan iti kalanasan, apayaw. For the whole week, kunak, apaya. Kahit gamin ti district nga makikadwa ka because we have a training. So, again, ni Apo Diyos can make our schedule better than what we plan. Pagkamul nag-text ni Pastor Bert Sumera, Pastor, hanga matuloy dito crusade tayo dito, agsipod dati workers meeting me, kat saan ka nga makadwaan ka dito nga lawas. So, I was open. Nag-text akin ni Pastor nga, okay, na, Pastor, anya itad na dita? Ini-explain na kastoy. So, kung kanya talagang nga naayat ni Apo Diyos ko na, umayak to, makikadwak to. They did not expect nga mapanak kabsat. Kung to maximize iti aramiden tayo kunak. Umay kamin iti Biyernes, tapno agrugi tayon iti Vesper, sagmalmalam ti Sabado. Anya gamin iti concern kunak, Harvest 25. Nagtugawak kabsat, kahit nangarami dak ti programa. Friday night, ijastan mi ijay San Andres Church, ijakandon. The urgency of the harvest. Iti Sabado, the whole district ni Pastor Budayaw, kitnapan kami iti may isang resort kakabsat, ijay Santiago, Ilocos Sur, igid ti baybay. We had a very good time there. We appreciate the leadership ni Pastor Budayaw, kendagiti pang pangulo ti Iglesia Distrito. I prepared, ni Apo Jesus, the Lord of the Harvest, sa inbagak, Jesus fisherman. Inadal mi, dayayab ni Apo Jesus, follow me, and I will make you fishers of men. Inadal mi pa'y kapsat, Jesus farmer. Inadal mi, dayjay a prinsipyo, ngano agmula ka iti adu. Adumet iti apitem. We've studied about the parable of the sower and the seed. Iti commitment, Christ's method, inadal mi kakabsat, dahil 4 months cycle. Iti makitkitak no daduma, agaramid tayo iti crusade, nga saan tayo nga sursuruten kakabsat, dahil plano ni Apo Diyos. I am praying for the district nga pinanawan ni Pastor nga Ogie Budayaw, tanay transfer ijay Quirino, Ilocos Sur. Ket, amo yung kapsat, kadigito yung araramidin tayo. Apa yung naibagak na ito? And then out of the blue, at da iti may isang gayem, saan kong inaganan kakabsat, digitiwi ko, kuna, Pastor, please accept da ito'y basit at tulong. Kanya na basit, but for me, of every centavo or peso, nga itad dagijay at tumulong iti trabaho. It is too much. Ni Apo Diyos, kaskin ni buwas isagana na kabsat. Dagijay at tumulong. Agkakadwa tayo iti trabaho na Apo Diyos. Adati kunak, there is urgency. Taapay, asidag tayon, iti ay na Apo Jesus. Dawati kabsat agkararag tayo. Agyaman kami ama, iti lesong inted mo kada kami.
Linukatam iti ruangan, babaen iti kapadasan ni Ruth. Kada nga ruangan nga nalukatan no Diyos. Simrek dagiti saan kumanga maibilang akamkamang iti pamilyam. Dagitoy dagiti hintel da kami ama. Ngem gapu iti pamati mi, kadwamin dagiti anak mo. Araramidin na kami nga santo, babay na iti parabor nga dati anak mo. Agyaman kami matu Diyos, iti kapadasan ni Esther. Inturid na nga tumakder ti sangwanan iti ari. Gaputa kayat na nga protektaran iti ilim. Agyaman kami o Diyos nga iti masakbayan, no kitain mi di gito nga kapadasan. Adanto kit adanto di giti patakderem, nga mangsalaknib kadigiti napudnong anak mo. Tulungan na kami ama, tulungan di giti kakabsat nga kadwami nga nagadal. Nga iti tiyempo nga isu iti panagiinadal mi. Iti santong espiritu, isu tinangilawlawag kada kami, tapno mausar kami met iti trabaho. Agtultuloy kami nga agyaman o Diyos, iti dakil a panagayat mo. Dawatin mi nga itultuloy mo nga pasantuan na kami, babanti parabor mo, itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Akas ti ko nakakabsat, adda digi outline, no kayat yung i-post me, i-chat group tayo, kahit no kayat yung dumawat kayo a direkta, will send it to you. Kas ti kanayon ng ibagbagami, ay ayatin na kayo na Apo Diyos, ay ayatin na kayo mat. Imbag, arabitem, amin, kakabsat.